Хәлыбзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿы. Хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара амш инамаданы иахьа Аҟәа ақалақь аҿы еиуеиԥшым ауснаԥшӡатәқәа мҩаԥысит. Иахьа Аҟәатәи аџьаамаҿы амсылман ныҳәароу Ураза Баирам азгәарҭон. Хара имгакәа ахархәарахь ирыҭахоит ҳаамҭазтәи шәага-загақәа ирықәшәо, еиҭах ишьақәыргылоу Очамчыратәи ашкол-интернат. Аԥсны Ахадас иалху Александр Анқәаб ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәқәа аауеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә. Убас Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Николаи Патрушев алхрақәа рҟны Александр Анқәаб иигаз аиааира идиныҳәалеит. Ашәҟәаҿы иазгәаҭоуп: Аԥсны жәлар иҟарҵаз аӡбамҭа ишьақәнарӷәӷәеит шәара шәтәылаҿы уи анҭыҵгьы ишәымоу аҳаҭыр. Агәра ганы сыҟоуп аҳәынҭқарратә маҵураҟны шәусура аԥхьаҟа Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ишацхраауа. Николаи Патрушев Александр Анқәаб изеиӷьеишьеит агәабзиара, аихьӡара ҿыцқәа. Адныҳәаларатә шәҟәқәа аарышьҭит иара убас Урыстәыла аиуристцәа рассоциациа апрезидиум алахәыла Александров, Аидгылатә аҳәынҭқарратә маӡаныҟәгаҩ Бородин, Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика ахада Тимрезов, Приднестровиатәи ареспублика иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы Камински, Астрахантәи аобласт агубернатор Жилкин, Урыстәыла ахада иҿы иҟоу аҳәынҭқарратә маҵзура академиа аректор инапынҵақәа назыгӡо Барцыц, Урыстәылатәи анефть еилахәыра Роснефть ахада Худайнатов, Нхыҵ Уаԥстәылатәи ареспублика ахада Мамсуров, Нхыҵ Уаԥстәыла апарламент ахантәаҩы Хабицова, Ямало-Ненецктәи автономтә округ агубернатор Кобылкин, Курсктәи аобласт агубернатор Михайлов, Кубантәи аказактә архәҭа атаман аинрал Далуда, Урыстәыла акинематографистцәа реидгыла ахантәаҩы Михалков, Москватәи аобласт агубернатор Громов, Москва иҟоу аԥсуаа адиаспора ахеилак ахантәаҩы Ласариа. Хабарда ибжьаӡыз ргәаларшәара амш инамаданы иахьа Аԥсны анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы зхатәара шьақәыргылам аибашьцәа анышә иахьамадоу аҭыԥ аҟны. Анаҩс Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа иаартын Архип Лабахәуа авторс дызмоу афонтан маҷ. Иара убасгьы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы ицәырган Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа ҩышықәсоуп хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара иазку амш Аԥсны иазгәарҭоижьҭеи. Уи хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Зыхшара рыбаҩ змауз анацәа ари амш аҽны арахь имҩахыҵуеит, зхаҭара шьақәыргылам аибашьцәа рҳаҭгәынқәа рҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит, уи алагьы ргәы рҟажоит. Ари хабарда ибжьаӡыз рҭаацәарақәа хықәкыла ирҭаху убри ауп. Абра ижу идырым асолдаҭцәа, идырым ҳаҷкәынцәа, абра ижу убырҭ ридентификациа, нас ишахәҭоу еиԥш аҩныҟақәа рахь иганы, аԥсуаҵас анышә иамазарц. Аусура иаҿуп хабарда ибжьаӡыз рзы акомиссиа. Раионцыԥхьаӡа иалоуп акомиссиа, иҭахаз ар рганахьала 128-ҩык ыҟоуп. Нас иуҳәозар, агражданцәагьы харада биараӡа ибжьаӡыз зегьы неицҵаны, нас уи зегьы точно инҭкааны, зегьы сиа макьана аӡәгьы иҳзеилымкаар, 210-ҩык рҟынӡа иҟоуп. Сынтәа ари агәаларшәаратә мшы маҷк инарҭбааны азгәаҭара абжьыргеит Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи еилаки ақәыԥшцәа рыҩны ахаҭарнакцәеи Аԥсны анацәа рхеилакы алахәылацәеи. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәшьыҵәрақәа нышьҭарҵан анаҩс анацәа рымҩа хан Аԥсуа драма театр ашҭахь. Араҟа имҩаԥган аӡыжәырҭа афонтан аартра иазкыз амитинг. Уи ихы алаирхәырц азы арахь дааит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Кәыбраа. Иара иҳәеит анацәа рхьаа шреицҩыршо, аҳәынҭқарра аганахьалагьы адгылара шроуа атәы. Даара иуадаҩуп абри аҩыза аиқәшәара аҟны иаҭаху ажәақәа аԥшаара. Аха исҳәарц исҭаху убриоуп, шәа шәхьаа даара иҵаулоуп, шәа шәхьаа аԥсуа жәлар рзыҳәан зегь ихьаауп, иахьатәи аамҭазгьы ҳҳәынҭқарра, ҳаиҳабыра ирылшо зегь акы агҳархон, абри апроблема, шәа шәхьаа маҷк ацхыраара ҳазшәыҭарц азыҳәан. Есышықәса ари алахьеиқәҵаратә амш азы анацәа адгылара рылҭарц азы Аԥсныҟа даауеит Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев иԥшәма Любовь Сасналиева. Сынтәагьы уи анацәа дрывагылан. Это очень тяжёлый день. Почему я так говорю? Мать, жена, отец, ребёнок, который потерял либо отца, либо своего супруга, когда подходит к своей могиле, могиле своего погибшего человека, и дотрагивается до той земли, где покоится его человек, он успокаивается, ему становится гораздо легче, потому что он общается со своей кровинкой, со своим супругом. Он сидит над могилой и как бы разговаривает со своим ребёнком. Становится легче. Но насколько тяжело той женщине, той матери, которая потеряла своего сына, свою дочь, которая не знает, где покоится, и как она, как это не будет кощунственно сказано, но как она завидует той матери, которая может погладить могилу своего ребёнка. Анацәа ракәзар, иазгәарҭон акы шықәсқәа царгьы рхьаа шхымҽуа. Ҳахәыҷқәа усгьы рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, ирылшоз ҟарҵеит, ируалыз руалԥшьа нарыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иахьа сыхәыҷы аҩны дсымам, аха Аԥсны ауп дахьыҟоу, иҩызцәа дрыцуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Хабарда ибжьаӡыз рыхьӡала иӡбан Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа уаанӡа игылаз аӡыжәырҭатә фонтан еиҭашьақәыргыланы аартра. Уи авторс дамоуп аскульптор Архип Лабахәуа. Иара анацәа ирзеиҭеиҳәеит искульптура ҵакыс иамоу атәы. Иара убасгьы Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкаан хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рфотосахьақәа рцәыргақәҵа, уи рхы аладырхәит анацәа зегьы. Ҳара, зыԥсы ҭоу, иаҳуалуп аибашьраҿ хабарда ибжьаӡыз рхамышҭра, урҭ рыхьӡқәа наунагӡа ҳгәаҵаҿ иаанхароуп. Хабарда ибжьаӡыз ргәаларшәара жәларбжьаратәи амш аҽны Аԥсны, Нальчик, Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥган минуҭктәи аҿымҭра. Асааҭ 5 рзы минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылеит ауааԥсыра. Ари акциа аиҿкааҩцәа шьыбжьон амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы иалагахьан апрограмма зныз ақьаадқәа ршара. Акциа аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит ас еиԥш ауснагӡатәқәа есышықәса рымҩаԥгара ргәы ишҭоу. Иара убасгьы асааҭ 8 рзы иаркын агәаларшәагатә шәышьқәа. Вот то, что вы видите сзади, да, вот эти вот пазлы, это для того, чтобы мы хотим дать людям возможность проявить наглядно свою поддержку и поддержку семьям пропавших без вести. Так, коротко говоря, что мы просим их сделать, это взять вот этот маленький кусочек и заполнить этот пазл, заполнить эту пустоту, и чтобы было видно, чтобы не было этих пустот, чтобы никто не пропал, никто не потерялся. И люди очень хорошо воспринимают и реагируют, и каждый, кто проходит, они подходят, спрашивают, что происходит, и они очень хорошо реагируют на это и с удовольствием помогают, оказывают такого рода поддержку. Иахьа Аҟәатәи аџьаамаҿы амсылман ныҳәа Ураза Баирам азгәарҭон. Иара аныҳәа зызку аурычра мза Рамадан ахыркәшара ауп. Шәахәаԥш уи иазку анҵамҭа. Амсылман динхаҵараҿ иԥшьоу Баирам Кәырбан ныҳәа анаҩс, Рамадан Ураза Баирам ҵакыла ҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит. Мызкы аурычра ныҟәызгоз амсылманцәа аҽбаара еиҵыҵуеит. Урҭ ҽынла акрырфаӡомызт, аӡы ржәӡомызт. Аҟәаран излаҳәо еиԥш, рхы ныҟәыргон. Амсылман адин иаҵақәоу ҳара мызкы ҳаурычит. Ҳара мызкы намаз аҳкит. Ҳара мызкы аџьаамахьы ҳааит, ҳцеит. Жәы аныҳәара аамҭа ааит. Иахьа Баирамуп. Ари ҩымз рышьҭахьгьы Кәырбан Баирам аауеит, иншааллаҳ. Ари амсылманцәа рзыҳәан гәырӷьароуп, бзиароуп. Амсылман динхаҵара излаҳәо ала, ари амш аҽны аџьаамақәа рҟны имҩаԥысуеит аныҳәатә намазкра. Аллаҳ убас иҳәоит Аҟәырҟан аҟны, ари амз аҟны агәнаҳақәа змоу агәнаҳақәа ихыхра иаҳа изымариоуп. Ари амз аҟны егьырҭ амзақәа иреиԥшымкәан ҳазшаз Аллаҳ иаҳа дырзааигәоуп, ауаа дырзааигәоуп, иаҳа ирҳәо иҟынӡа инеигоит. Ари аныҳәаз адинхаҵаҩцәа аџьаамақәа ирҭаауеит, рыуацәа-рҭахцәа рбоит, аҳамҭақәа еимырдоит. Иара убас ицоит анышәынҭрақәа рахь, досу излаилшо ала иааирԥшуеит агәыҳалалра. Аԥхьаӡа уҩны, уҭаацәа рҟны унеины, ҭаацәашәала аҩны аныҳәа шәаԥылоит. Убри аамышьҭахь ууа-уҭынха, угәыла, абри цәгьала ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ҳара ара еиҳарак аԥсуаа ақыҭа иалҵыз ҳауп, иахьа ара ақалақь аҟны ҳаҟоуп, аха ҳқыҭа рҟны иҟоу ҳгәылацәа ҳгәаларшәаны, ҳгәылацәа рҟны ҳцаны, убарҭгьы ҳаарылатәаны, агәырӷьара еицеиҩаҳшуа, ҳамҭақәак уманы узцозар, убри бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аибабаразгьы, ҳазшаз иҿаԥхьагьы. Насгьы абри амшқәа рзыҳәаны иаҳгәалаҳаршәап адунеи зыԥсахыз, ҳауа, ҳҭынха, иаҳҭахыз адунеи зыԥсахыз. Убра ҳнеины ҳазшаз иҟны дуа ҟаҳҵалап дара рзыҳәан, џьанаҭ раҭәеишьара азыҳәан. Амсылман ныҳәа Ураза Баирам азгәаҭара хымш инарзынаԥшуа имҩаԥысуеит. Иаха асааҭ 12 инаркны уаха асааҭ 8-нӡа Аҟәа аӡеизакырҭа хадақәа рҿы аремонт усурақәа инарымаданы, аҳҭнықалақь ауааԥсыра аӡы рыҭара аанкылан. Аԥхынтәи ашоура ӷәӷәаан аӡы аҟамзаара ауааԥсыра акыр ауадаҩрақәа рызцәырнагоит. Аӡыҭгагатә станциа хадаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызго афирма «Сенс» ахаҭарнак иажәақәа рыла, ари аплан ала иазԥхьагәаҭоу аӡы аанкылароуп. Работы по реконструкции станции ведутся по графику, и это плановое отключение. Это отключение для того, чтобы, то есть, подключить временную схему, значит, подачи воды в город, а чтобы старую схему, значит, ликвидировать, то есть, как говорится, демонтировать. И для того, чтобы уже, как говорится, подготовить каналы технологические, трубопроводы, подготовить к новым насосам. Мышқәак роуп инхаз аҵара шықәс ҿыц алагаранӡа. Шьоукы рзы ари раԥхьатәи ԥышәоуп, раԥхьаӡа акалам акра, аҩреи аԥхьареи аҵара рҽазыркуеит. Аԥсны ашколқәа зегьы ари амш рҽазыҟарҵоит, арҵаҩцәа уажәнатә аусура иҭыҵхьеит. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол ахыбраҿы акапиталтә ремонт усурақәа шымҩаԥысуагьы, арҵаратә процесс аҽагырхара ргәы иҭам. Араҟа сентиабр 1 азы аҵаҩцәа рыдкылара изыхиоуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 1000-ҩык иреиҳаны аҵаҩцәа, 80-ҩык иреиҳауп актәи акласс ахь инеиуа. Ашкол адиректор Валина Кучбериа лажәақәа рыла, арҵаратә процесс алагаразы зегьы еиқәыршәоуп. Ауадаҩрақәа шмаҷымгьы, арҵаҩцәа урҭ рыӡбара рҽазыршәоит. Аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол аҵара шықәсы иазыхиоуп. Ишыжәбо еиԥш, араҟа имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа Аԥсны аҵара аминистрра, Аԥсны аиҳабыра рыбзоурала. Ашықәс анҵәамҭазы иҳаман 1000-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Сынтәа макьана иҳадаҳкылахьеит 90-ҩык актәи акласс ахь иааиуа аҵаҩцәа. Акласс уадақәа зегьы-зегьы зыхиоуп. Бзиала шәаабеит ҳәа анраҳәо, ҳгәырӷьаҵәа, гәалаҟазаара бзиа ҳаманы иҳадаҳкылоит ахәыҷқәа зегьы. Аԥшьбатәи ашкол арҵаҩратә еилазаара шьақәыргылоуп аԥышәа змоу, здырра ҳараку арҵаҩцәеи ззанааҭ знапахьы иаазгахьоу аҿарацәеи рыла. Ашкол аҿы амаҭәарқәа зегьы рзы арҵаҩцәа зхоит. Арҵага шәҟәқәа рзгьы сынтәа аҭагылазаашьа акыр еиӷьуп, ашкол библиотекақәа ашәҟәқәа рзеихшоуп. Акадр аганахьала аԥшьбатәи ашкол есымша ҳаиқәшәоуп, апроблема ҳамаӡам. Арахь аусура иаарц зҭаху рҵаҩцәа рацәоуп, аха нас зегьгьы ҳазҳадкылом. Ус кадрла ҳаиқәшәоуп. Ашәҟәқәа абра Аԥсны иркьыԥхьхо ашәҟәқәа зегьы абжа ааҳгахьеит, егьырҭ абжа иахьа иҳаураны ҳаҟоуп. Ашәҟәқәа рыла Аԥсны иааҭыҵуа ашәҟәқәа актәи акласс инадыркны, 11-тәи аҟынӡа абра иҭыҵуа ашәҟәқәа зегьы ҳауит. Ахыбраҿы имҩаԥысуа аремонт усурақәа инарымаданы ашкол ииасуеит ҩ-сменакны иҟоу арҵаратә процесс ахь. Ҳәарада, аспорт секциақәа рахь иныҟәоз ашкол хәыҷқәа ас еиԥш аиҭакрақәа рзыманшәалам, убри аҟнытә аҩбатәи асмена иақәшаҳаҭымхаз егьырҭ ашколқәа рахь ииаган. Егьа иманшәаламзаргьы, ари асистема аамҭалоуп, лҳәеит ашкол адиректор. 39 финанстә класс ҳамоуп. Убри аҟынтәи ашкол абжахь иҳаркыз азыҳәан, ҩ-сменакны, аҵара процесс еиламгакәа ҳаиасуеит ҩ-сменакы аҵара. Аҩбатәи асменахь иаҳгеит ахәбатәи, аабатәи аклассқәа, алагарҭатә классқәеи аиҳабыратә ажәбатәи, 11-тәи аклассқәеи актәи асмена аҟны иҟоуп. Ҭаацәа згәы нымӡо ыҟоуп ахәыҷқәа абри аспорт иалоу, даҽа школк ахь ииаргоит, нас убыс аҭагылазаашьа ҳамоуп араҟа, шьыбжьышьҭахь иныҟәон аспорт ахь ахәыҷқәа, нас зхы бзианы иаазырԥшуа аспорт аҟны. Урҭ ҳаргьы еилаҳкаауеит, аха уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡамызт, нас ииагатәхеит, ииаргоит. 30-тәи ашықәсқәа рзы иргылаз ахыбраҿы раԥхьа иҟан ахацәа ргимназиа, уи аахыс ахыбра аҵакы акырынтә аҽаԥсахит, аха акапиталтә ремонт араҟа зныкгьы иҟаҵамызт. Аҳәынҭқарра анапхгара раԥшьгарала сынтәа ихацыркын аԥшьбатәи ашкол ахыбра шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргылара. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аргылара иаҵанакуа ахԥатәи аргыларатә усбарҭа. Объект в ужасном состоянии. Вы понимаете, он уже не годился к эксплуатации. Здесь приходится заменять почти всё, начиная от штукатурки, полов, потолков, всё абсолютно. А будет он, ну, перед нами поставлена задача, чтобы эта школа была не хуже второй. Аусурақәа мҩаԥысуеит ирыццакны, уажәнатә идрыцқьахьеит 4000 метра ԥшьыркца рҟынӡа, иқәырхит адашьмақәа, аспортзал аҿы ахыбра ԥсахит. За этот месяц мы очищаем стены от штукатурки, снимаем старые полы. Быстро во время хорошей погоды заменили кровлю, чтобы не протекало. И сейчас начинаем уже отделочные работы, штукатурить и всё остальное. Проблем, конечно, много, но я думаю, что мы с ними справимся. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, ахыбраҿы аусурақәа зегь рхыркәшара анаҩс, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иргылаз ахыбра ҿыцқәа иаргьы акы ҳәа инарывагылоит. Ашкол арҵаҩцәа ракәзар, ирҳәоит, аремонт усурақәа иагьа уадаҩра цәырыргозаргьы, сентиабр 1 азы ари аҵараиурҭа ашҭаҿы аҵәҵәабжьы шго иара аҵаҩцәа рзы. Ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо даҽа школак ахархәарахь ирыҭахоит хара имгакәа. Ҩышықәса раахыс Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Урҭ уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Атәыла анапхгара иҟанаҵаз аӡбамҭала Очамчыратәи актәи абжьаратә школ ашкол-интернат ахь ииагоуп. Ҩышықәса раахыс араҟа аргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит, уи аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу рацәоуп. Ашьҭаларҭатә корпус иахаргылоуп ахԥатәи аихагыла, ахыбра иацҵоуп иара убас 450-ҩык зкуа азал ду. Араҟа ахәыҷқәа алшара роуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы. Зҿлымҳара аҭоуп ахәыҷқәа ргәабзиара, аинтернат аҿы иаартуп амедицинатә цхырааразы ауада. Еиқәыршәоуп иара убас ҳаамҭазтәи аспортзали ашьапылампыл асырҭеи рыла. Ахыбра Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо еиҭашьақәыргылоуп. Иԥсахуп зегьы: ахыб, ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма. Иазгәаҭоуп авидео хылаԥшратә система ақәыргылара, ӡыла, фымцала аиқәыршәара. Арҭ аусурақәа зегьы рымҩаԥгаразы атәыла аиҳабыра иазоунажьит 170 миллион мааҭ. Благоустроенная территория, то есть заменён болотный грунт, который здесь находился, произведена подсыпка около 6000 кубометров ПГС, произведено армирование, бетонирование двора, ливнёвые канализации, то есть во время даже сильных ливней ни одной лужи практически на территории нет. Аинтернат иаднакылар алшоит 200-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа, урҭ аус рыдырулоит ззанааҭ зыҟаҵара ҳараку аспециалистцәа. Зыӡбахә ҳамоу ашкол директорс 25 шықәса аус лухьеит Белла Ашәба. Ашкол аҩбатәи сыҩнеиԥш исыԥхьаӡоит. Асовет аамҭақәа рзы ари аҩыза аремонт ҳаԥхыӡгьы иалашәомызт, лҳәоит лара. Ахаан ирымбац аҩыза аҭагылазаашьа роуеит ахәыҷқәа. Аҵарада уаҳа акрыҭахымкәан, риарҭа, ргыларҭа, ртәарҭа, рҽыкәабарҭа, зегьы рыла маншәалан иҟаҵоуп. Александр Золотинскович убри кураторс даман, есқьынагьы дахылаԥшуан ашкол, ирлас-ирласны дааиуан, игәцаракны, ҳаминистр даара игәцаракны илыман, иааицыԥхьаӡа, џьара иргәамԥхоз акы анырбоз, алаганы иԥырҽуан, еиҭаҟарҵон, ҿыцны идырҟаҵон амастерцәа. Абас иахьа ишыжәбо ала, илашаӡа, иԥхаӡа, пол адашьма шәҳәарыма, сыздыруам, шәахьынаԥшлакгьы ишәгәамԥхо, уи игәамԥхо ҳәа акы ибараны дыҟаӡам, абас иҟаҵоуп. Очамчыра араион аҵараҟәша аусзуҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит ари ашкол Очамчыра араион аҟны иҿырԥшыганы ишыҟало азы. Ииашаҵәҟьаны, иахьа ҳраион ақыҭақәа рҿы ирацәоуп, ақыҭақәа ыҟоуп ашколқәа ахьыҟам, насгьы ахәыҷқәа ыҟоуп ашкол акырӡа иацәыхаран иахьынхо, насгьы аҭаацәара аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны иаабац ашкол ахь анеира злымшо, убарҭқәа зегьы роуп изызку ари ашкол-интернат. Ҳгәы иаанагоит, ари араион аҿы ари ашкол аусура ианалагалак, арҵаратә ааӡаратә центрны ҳраион аҿы иҟалап ҳәа, базатә школны, ашколқәа зегьы абри иаҿыԥшуа базатә школны иҟалап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҳазну аамҭазы акрыфарҭа ҿыц аргылара иаҿуп. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, ашкол-интернат ахархәарахь ирыҭахоит ҳазну ашықәс ноиабр мзазы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 18, 20, ҽынла 29, 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Аҟәа ақәа леиӡом, уахынла 19, ҽынла 30 градус ишоурахоит.